します。皆さん、good afternoon. こんにちは。よろしくお願いします。So, real estate investing in Canada. First, a little bit about me. I was born on the east coast of Canada, on Cape Breton Island, the province of Nova Scotia. I received my education partly in Nova Scotia and partly in Ontario, a Bachelor of Arts in Nova Scotia and Tourism Management in Ontario. In 1998, I attended the Nagano Olympics, and shortly after, I moved to Nagano. So since 1998, I have been living in Japan, and I had a small break for 4 years when I took my children to Canada to get them speaking English a little bit better. I purchased my first investment property in Canada in 2012 and purchased my first investment property in Japan in 2013. I currently have 7 doors in Canada and 60 doors here in Japan. はい。OK。ですね、彼、ウォルターさんは、カナダの、ノバスコシアという東の、大西洋岸の方で、育てられて、教育はこのノバスコシアとトロントの方で、旅行学という、学問をしております。で、1998年から日本の長野に移住して、最近4年間ぐらいちょっと娘さんのなんか留学についてってカナダに住んでたんですけど、今は日本に戻られて東京で、暮らしております。で、日本とカナダで不動産投資やってて、主に日本で60室持ってる大家さん、カナダでは7室持っております。はい。So, holding many more doors in Japan, I probably am more suited to talk about Japanese investment, but a lot of it is really similar to real estate. It's a matter of timing, opportunity, and patience. 基本的に日本の60室持っていて、やっぱりそういう経験もしてるんですけど、市川も言ったようにやっぱりタイミングと忍耐力と、長期視点、その辺が大事だと思ってます。So, what do you think of when you think about Canada? I'm sure you do not think of it as a land of real estate opportunity. However, it is not just Aurora and maple syrup and ice hockey. There are a lot of attractions to Canada. Hockey, wildlife, like moose and bears and beavers and so on. That's the image of Canada that most people have. However, there is more to it than that. So, as Suzuki-san was pointing out, I was born actually on this small island out here. And that's not Prince Edward Island. This is Prince Edward Island. Very small. I'm on another island adjacent to Prince Edward Island. And I believe from the coast to coast is over 5,500 kilometers. Wow. Huge. So it's a very big country. カナダのこれ地図ですね。たくさん動物が出てくるし、なんかその不動産投資のイメージがないのかもしれませんが、実際にいろいろ不動産の意味でも面白いところがあります。とても大きな国で、太平洋岸から大西洋岸まで約5500キロある巨大な国です。So I was living in Japan when I first became interested in real estate investment. And I was trying to decide, well, where should I invest? Oh, good. And it came down to why Canada? For me, it was market familiarity. I was familiar with Canada. I grew up in Canada. I knew the country. At least I thought I knew the country.
access to information. As you know, to be a real estate investor, you have to have information. Yep. And for me, it was easy for me to access internet listings. I could talk to industry experts, and I was able to do this in English, Yep. which was, for me, important. Yep. The third reason, I came across an organization similar to what Suzuki-san has. In Canada, it was called REIN, R-E-I-N. Today, it's called Real Estate Intelligence Network. When I first met, it was the Real Estate Investment Network. But they are upping their game, so they call themselves the Intelligence Network now. And the fourth reason was accessible. The Canadian real estate market is accessible to anyone. Unlike places like the Philippines and so on, you don't have to be Canadian to buy Canada. 彼、ウォルターさん、カナダ人であるという視点から、いろいろ不動産投資の場所を考えたときに、やっぱりカナダがいいと思う理由、彼にとっての話なんですけど、まず、カナダという国に詳しいということと、あとは、カナダって、アメリカとかもそうなんですけど、不動産情報が非常に透明度が高くて、ガラス張りで、情報が得やすい、しかも英語ですと。あと、レインっていうのがですね、カナダ全土をカバーする大家さんというかホームオーナーというかインベスターのコミュニティがありましてですね、私も実はこれよく見るんですっごい面白くてですね、いろいろなことをやってる投資家さんのお話が聞けたり、専門家のコメントが聞けたりするですね、こういう全国組織があります。あとカナダは基本的に権利的にどこに住んでてもどの国籍の方であっても土地建物のが買えるとかですね、非常にアクセスしやすい状況があるという、そういう理由で選んでおります。So, a little bit about Canada. Canada is the second largest country in the world in land area. So as I showed you a minute ago, it's a very big country. But population is not so big. Population is 35 million. I think Tokyo has about 30 million. Yeah. So it's about the same population as California, one state in America. And the population density is 3.7 people per square kilometer. Japan is 350 people per square kilometer. And 80% of our population in Canada live within 150 kilometers of the US border. We have publicly funded healthcare, similar to Japan. We refer to as Medicare. And interestingly, Canada ranks first in the world for adults having post-secondary education. And Japan is second. So we're both pretty smart. Languages in Canada, English and French are our official languages. But of course, there are many, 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 many other languages spoken because Canada is an immigrant country. カナダという国は国土面積では世界第2位、ロシアに次ぐ第2位、非常に巨大な国なんですけど、人口は3500万人なので、カリフォルニア一州あるいは東京首都圏ぐらいの人口しかないです。非常に人口が希薄で、かつほとんどの人はアメリカとの国境線から近いところに都市が集中して、要するに上の方行くと寒すぎるんであんまり都市が発展してないということです。あと日本の健康保険に近いメディケアという、そういうシステムがあり、高等教育を受けている人間の割合が世界一で、英語とフランス語が公用語なんですけど、カナダ実際に行くとですね、英語しか喋らないエリアとかですね、あるいは中国語しか通じないエリアとかですね、いろいろあるんですけど、
オフィシャルな場所では必ず英語とフランス語を表記するし、カナダの飛行機に乗ったら絶対に英語のアナウンスの後にフランス語のアナウンスが出てくるとか、かなり徹底して2言語の公用語っていうのを維持している国です。So, some population by province and major cities. So, Canada is made up of 10 provinces and 3 territories. はい、3 territories. はい、Yes. So, the bottom 2 territories are missing, but it's okay. So, I've listed these not by population by province, but actually population by biggest cities. Yep. And you can see Ontario has 13 million people. Toronto has almost 6 million. So almost half of the population of Ontario is in Toronto. Montreal, 4 million. Quebec, 8. Again, almost half. Vancouver, 2.4. BC, 4.6. More than half. Yep. Calgary, 1.3. Alberta, 4.1, so not quite half between Edmonton and Calgary. But Alberta is interesting in that regard because it has actually more bigger cities with population centers than some of the other provinces. Manitoba, 1.2, Winnipeg, 7. Again, more than half. The next one, instead of being Saskatchewan, though, is actually Nova Scotia. 940,000, and almost half of them live in Halifax. Saskatchewan, again, 1.1, and they have a couple of centers that give almost half the population. So a lot of Canada's people are living in the bigger cities. カナダという、国は、州がプロビンスっていうんですけど10州、あと準州っていうテリトリーズっていうのが3つあって、基本的にはこの10の州に多くの人が住んでるんですけど、ここに見るようにオンタリオ州が一番人口が多い、その中の約半分がトロントに住んでいる、ケベック州の約半分がモントリオールに住んでいるみたいに、それぞれの州の中で中心的な都市に人口が集まっているというのが、カナダの大きな特徴かと思います。Yes. And again, this is another demographic, kind of showing where everyone lives in Canada. Yep. The green line is 100 kilometers from the southern border. Yep. And you can see that a lot of little red dots Yep. are very close to the American border. Yep. But what I mentioned earlier about Alberta Yep. is different Different, yeah. because the population goes north and south in Alberta with a lot of population centers. こちらがカナダの地図、こちらがアメリカで、この緑の線がアメリカ国境から100キロ離れた地点なんですけど、皆さんが見るように大体この100キロの線上か、あるいはもっとアメリカ国境に近いエリアに主要都市が集中しています。唯一の例外がアルバータ州っていうここですが、カルガリーという町がここ、エドモントンという町がかなり北の方にあってですね、ここの州だけ結構北の方に、都市が広がっております。で、この州は後々、詳しく解説いたします。And this is an interesting chart showing the red, these 1, 2, 3, 4, 5, 6 red concentrated areas is 50% of Canada's population. The blue are the Great Lakes. カナダの全土の地図で赤い場所があって、この赤いところにカナダの人口の 50% が集中しているという、And again, Alberta. これがカルガリー、エドモントン、ここだけが、結構北に行っております。So, foreign ownership in Canada. As I said before, Canada is open to foreign investment. Yep. It's very possible for foreigners to purchase real estate in Canada. 今度はカナダで、不動産を購入する、
投資するっていう視点で、カナダに住んでない我々、カナダ人でもない我々がカナダでどういう権利的な権利を得られるのか、どんな経理的な制約があるのかというお話をします。Okay, so I'm going to be reading a little bit now, a little bit wordy, so I will pause and Suzuki-san can translate. Yep. So, in Canada, real estate investors have a lot of opportunities across the spectrum of real estate asset classes, including land development. Canada is a country known for its stable politics and economic environment, so it's very attractive to investors. Just like here in Japan, though, you can't apply the same strategy across the country. So let's take a look at what it's like for foreigners to purchase property in Canada. はい、カナダは日本もそうなのかもしれませんが、基本的にはいろいろな不動産投資対象があって、土地もあり、建物もあり、商業物件もあり、基本的には、外国に住んでいても、外国国籍でも所有権は得られるというところで、あと非常に広い国で、都市によって場所によって全然状況が違う、マーケットも違うので、日本もそうなんですけど、東京と長野とで同じ投資のモデルできない。それと同じことで、カナダもいろんな場所に合わせた投資戦略を組んでいかなくてはいけないということです。So generally, Canada does not impose significant restrictions on foreign ownership of real property, but there are a few things to consider. The rules around foreign ownership of real estate in Canada are not related to citizenship. In fact, even Canadian citizens like myself, who do not reside in Canada, are considered non-residents. And we are subject to any applicable foreign ownership rules. Generally, both natural citizens and Canadian non-residents are capable of acquiring, holding, and disposing of real estate in Canada. 基本的にカナダにおける不動産権利というのは、ほぼ国籍と紐づいているものではないです。もっと言うと居住実態に紐づいている面が多くて、例えばウォルターさんはカナダ国籍ですが日本に住んでいます。でその場合我々日本国籍で日本に住んでいる人間とほぼ変わらない、要するに非居住者という形でカテゴライズされるという意味では一緒になります。はい。So, at the federal level,Foreign businesses must be mindful of the application of the Investment Canada Act in respect to their investments in Canada. The ICA and its regulations prescribe the legal responsibilities of foreigners investing in Canada and the information which they are required to submit. So please have your lawyers and accountants go through this act.If you're going to be investing in Canada. こちらはですね、カナダの連邦政府レベル、州レベルじゃなくて連邦政府レベルで、ICA インベストメントキャナダアクトという法律がありまして、ここで我々要するにカナダにとってみたら外国人がカナダに投資する上での、制約事項みたいなのが書いてあって、基本的には専門家のアドバイスを受けることをお勧めする領域になります。So this is at the federal level. However, real property law in Canada is principally governed at the provincial level, giving each province the right and ability to pass its own legislation, including legislation that may restrict the acquisition of land by individuals who are not citizens or permanent residents, as well as corporations and associations controlled by such individuals. So from province to province, there may be slightly different legislation that applies to domestic and foreign ownership of Canadian real property. で基本的にですね、カナダにおける、やっぱり不動産権利の制約っていうのは連邦レベルでなくて州レベルですね、プロビンスレベルでちょっとした違いがある。それぞれの州で例えば何が買えて何が買えないとか、何を買うときにはどういう制約があるとか、それって州レベルで決めてる
面が大きいというのが実態です。So currently, the provinces have not imposed material restrictions that are barriers to entry into their markets for investors. Basically, the markets are open. However, there have recently been instituted foreign investor-driven taxes requirements in British Columbia and Ontario. So, effective August 2016, a new tax of 15% fair market value is payable by foreign nationals or foreign corporations who acquire residential property in Vancouver. The tax is in addition to the existing land transfer tax, with the result that a foreigner purchasing will be paying between 16 and 18% transfer tax on residential property. As well, effective in December of 2017, Ontario imposed a non-resident speculation tax of 15% on the purchase or acquisition of an interest in residential property located in the greater Golden Horseshoe region by individuals who are not citizens or permanent residents of Canada. So again, I would be affected by that as well, or by foreign corporations. ですね、カナダの各州は基本的に外国の方、外国居住者が不動産所有する上での、制約を基本的には設けてないんですが、州によっては例えば、海外の方がたくさん投資で買いすぎて、地元の不動産価格が上がっちゃって現地の人が不動産買えないとか、そういう場所もあるということで、例えば海外の方、ウォルターさんも含めて海外にいる方が買うときに、その不動産譲渡税を外国向けに割増で取ることがあります。で、一番先にやったのがその香港とかの方がたくさん来ているバンクーバーのあるブリティッシュコロンビアなんですけど、ブリティッシュコロンビアは2016年8月に海外の方が不動産を買うときに、基本的に 15% で始まって、実態としては16から 18% ぐらい割増でかかる。で、2017年になるとこのトロントのあるオンタリオ州がやはり 15% 割増税を課すようになりました。で、ちょっと余談なんですけど、これ2017年12月にその割増税 15% なんですけど、確かですね、同じ年の4月に 10% のタックスっていうのがアナウンスされたと私記憶してます。っていうのは、私その直前の2017年3月に一つトロントでマンションを買ってて、その時点では海外のに対するタックスはなかった。その翌月に 10% っていきなりアナウンスされたっていう記憶があります。今は 15% 取られるというのが、このオンタリオ州の中のこのゴールデンホース州リージョンっていうトロントからアメリカ国境にあたって、いろんなハミルトンとかロンドンとかナイアガラとかいろんな町があって結構栄えているこのエリアに関して 15% 割増。バンクーバー Here's the map of the Golden Horseshoe. こんな感じですね。これがゴールデンホース州ですね。トロント、ここからアメリカになります。はい。So, the greater Golden Horseshoe area of Toronto, when you think Toronto, as a Canadian, we used to say it was the Golden Horseshoe, which basically was maybe Halton, Peel, York, Durham. But now they call it the greater Toronto, the greater Golden Horseshoe. So they have expanded, and possibly for the government for a tax grab, possibly for the government to slow down the city of Toronto, but not sure. So anyway, this is interesting because it shows you the sale price, average sale price of a bungalow, a single-family home in Toronto. For 2019 in February, 1.1. A little bit expensive. これがトロント周辺の地図。これがトロントの中心地で、ゴールデンホース州っていうのは馬のひづめっていう意味で、
ちょうどそういう形したこの辺がもともとゴールデンホース州と言われてたんですけど、今はそれを拡大した範囲が、拡大トロント都市圏ということでですね、この辺が 15% タックスの全部対象になって、これかなり広いエリアで、トロントからバリーまで行くまで1時間以上車でかかるぐらい広い範囲があって、やっぱりそれは背景としてものすごく不動産価格が上がっちゃっているというのが背景にあります。これはアベレージハウス、バンガロー。バンガロー means like a single family。戸建ての平均価格です。がカナダドルだから80円ぐらいですけど、それで、約1ミリオンぐらいが普通になっちゃいました。はい。はい。はい。私ハミルトンっていうところに今年2月に行って、この辺からずっと回ったんですけどですね、一戸建てが60万カナダドル以下で買える場所が一つもないっていう、ずっと高い状態が続いてました。ハミルトンのこの辺まで行くと安いとかですね。でもやっぱり60キロぐらいずっとあんまり安いところなかったですね。はい。そんな感じです。Most provinces are similar to this concept. This is an example of Ontario's Aliens Real Property Act, which grants non-citizens the same rights as Canadians to hold or dispose of real property. But certain taxing, reporting, and registration provisions may apply. And the taxing, as we talked about, is the new tax that was implemented for the non-resident speculation tax. 基本的にトロントも含めてなんですけど、カナダの各州は基本的に不動産権利という意味では、地元に住んでいようが外国に住んでいようが権利は同じものが取れます。ただしその権利を得るまでの、タックスについては、それぞれ、別に規定を設けて、やっているというのが実態です。We'll quickly go through a few others. So other provinces such as Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Prince Edward Island, and Quebec, there are limits imposed on the type and or the amount of land that can be owned by non-residents. For example, Alberta and Quebec have legislation that prohibits non-residents from acquiring an interest in certain types of real property, such as agriculture, without prior consent of the province. Quebec, which is governed by the civil law system, also restricts ownership of what are referred to as classified cultural objects. So, for example, a historical church you can't buy, even though the property may be for sale. Non-residents cannot buy it. Prince Edward Island has enacted legislation which significantly restricts the amount of land that may be held by persons, whether corporations or individuals, that are non-resident of the province. And as I showed you at on the beginning slide, Prince Edward Island is very small. So if too many foreign investors were to purchase the property, then soon the whole province would be owned by non-residents. And they're trying to reduce that. And Nova Scotia, Nova Scotia requires the filing of a disclosure report with the provincial government if a non-resident has acquired any land outside a city or town, although certain exemptions do apply. ですね、さっき言ったトロント、バンクーバーは、割増の税金を課す。で、他の州に関しては税金ではなくて土地の用途とか面積とか、建物のカテゴリーに対して、制約を課しています。最初から言うとアルバータ州とケベック州に関しては、農地の外国の方が農地を取得することに対する制限を設けています。で、ケベック州っていうのは、この辺にあるんですけど、ここだけフランス語エリアで、フランス風の街並みとか古い教会とか歴史建造物とか多い
地域なんですけど、そこに関してはそういう、文化遺産的なものに対する外国人の取得に対して制限を設けています。でプリンスエドワードアイランドっていうのはこの辺にあるちっちゃい島なんですよ。でカナダこんなに大きいのに確かにプリンスエドワードアイランドって多分千葉県ぐらいの面積しかないちっちゃいところなんですね。そこは海外の方がどのくらいの面積以上の土地を取得することに対する制限を設けている。もちろん島が小さいということがあるかと思いますね。ノバスコシアに関しては都市以外の場所で不動産を取得することに関する外国人向けの制約条件がある。大体こんな感じのになります。As well, all provinces require businesses that are going to be doing business in their province to register in that province as well. So, for example, if you have a business in Alberta and you want to do business in Nova Scotia, you have to get a business registration in Nova Scotia. 当然、日本も一緒ですけれども、要するにどの州でビジネスするか会社登記をするかっていう時にはそれぞれの州ごとで許可をやるということになります。